uta. Las consonantes glotales me salen del orto. Pues bien, primero hay que tener en cuenta que este video es altamente especulativo. Si quisiera un resultado concreto diría algo como rotocas o como el Surinams, teniendo en cuenta de que la regla de mínimo 11 fonemas fuera real. Bueno, tampoco soy lingüista profesional ni nada parecido, así que... Bueno, en todo caso comencemos con la fonología. Los idiomas más simples vocálicamente son el Lujvik y el Bajaz. No sé si lo pronuncio bien, son idiomas del medio del Cáucaso. Tienen tan solo dos vocales, A y U, o A y I, dependiendo del conteo. O sea, dos diferenciaciones entre una vocal alta y una vocal baja, siendo de esta manera de que la localización se consideraría alofónica, o se percibiría igual, así como la I en Mitter, no sé si lo estoy pronunciando bien, se percibe como una I o como una U dependiendo del oído. Bueno, para la gente que habla español. Pues bien, se podría argumentar que para que un idioma tenga pocas vocales se tendría que tener una cantidad horrible de consonantes. Idiomas como el Pirajá tan solo tienen como 8 consonantes y 3 vocales, la A y O. Así que la regla no es tan consistente, al menos existiendo algunas excepciones. Ahora las consonantes. El idioma natural con menor cantidad de consonantes en el mundo es el rotocas, habiendo tenido solo pataka, badaga. De esta manera sabemos que el resto de modos consonánticos son opcionales o se perciben de la misma manera. Viendo la fonación, se puede cortar la badaga ya que hay muchos idiomas de que no poseen diferencias en fonación, pero estos idiomas se contrastan con otras cosas como la yictilización en el quechua, pataka, no puedo pronunciar eso con esta huevada. Aspiración en el chino, que también está en el quechua. Pataka. Pero bueno, investigando idiomas hay por ejemplo el maorí de que no tiene ni fonación ni tampoco algo que lo reemplace. El único de que se puede percibir más o menos sería la P y la V, de que se puede percibir con una B, pero el resto no existe fonación alguna. Ahora, todos los idiomas contrastan al menos tres posiciones consonánticas. Si me hago el chistoso podría decir de que todas las consonantes del mundo están ausentes en al menos un idioma y podría poner un idioma sin consonantes. O sea que no tiene sentido. Pues bien, por eso es de que las consonantes y también las vocales se cuentan por contraste y percepción con respecto a otras. Como la oclusiva alveolar, o sea la T, de que en algunos idiomas se pronuncia como una oclusiva dental, así como la T, T, pero no se percibe la diferencia. Y bueno, al parecer todos los idiomas del mundo poseen consonantes o alveolares o dentales o ambas. Y hay idiomas sin consonantes dorsales, pero esto se contrasta con los glotales, haciendo de que haya al menos dos distinciones consonánticas, quitando la P, ya que hay idiomas que no poseen un equivalente, o sea, sin bilabiales ni ningún tipo de consonante labial, siendo así el set fonémico pa, ta, a, u. Pues bien, pasando a la gramática del vocabulario, de inicio quitamos las conjugaciones, ya que hay idiomas que no tienen esas vainas, como el mandarín. Y obligatoriamente todas las palabras tienen que tener 4 sílabas para aglutinarse y no confundirse entre sí. Esto va a ser de que hayan palabras más grandes que bonaerense cagando, pero de todas maneras no tengo otra solución, así que... Y bueno, teniendo solo 4 tipos de palabras, sustantivos, números, nombres y preposiciones. Y también orden de palabras libre. Y bueno, acá dejo la lista de palabras de que saqué del taqui-taqui, muy probablemente no lo hice porque me dio hueva. Y así tenemos un idioma de que sea capaz de hablar de cualquier vaina como ciencias humanidades sin trabarte cada 10 segundos, o tener que explicar sobre explicar los conceptos de una manera de que no se entiende. Y bueno, como dije anteriormente, me dio paja hacer 500 palabras y rellenar todas estas tablas, así que tan solo hice las palabras necesarias para terminar este video. Tatutuku, katu, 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 tuta, atu, kutu, ata, tututuku, katu, tatu, taku, tau, au, atatatu, utututu, tutata, atukat, tukatu, tatu, tututata, kakatutu, tutu, uta. Sí, eso lo hice la primera. Este idioma es una mierda. Ojalá de que no se desarrolle nunca una huevada como esta naturalmente.